C'est ça la vraie vie, se battre pour ses rêves, ne pas écouter ceux qui disent que c'est impossible. Chaque jour est une chance, chaque échec est une leçon, chaque chute est un test, mais tant qu'on se relève, on avance. Les limites, elles sont dans la tête, les obstacles, juste des marches vers le sommet. Personne ne décide de votre destin, personne ne peut éteindre cette flamme en vous. Le monde appartient à ceux qui osent, à ceux qui travaillent quand les autres dorment, à ceux qui tombent et se relèvent plus fort, à ceux qui savent que le seul échec c'est d'abandonner. Pourquoi suivre les règles d'un système qui enferme? Pourquoi choisir la facilité quand tout est possible? Là dehors, il y a des rêves qui n'attendent qu'à être réalisés, des sommets à gravir, des victoires à décrocher. Alors plus d'excuses, plus d'attentes. Le moment c'est maintenant, la chance c'est vous qui la créez. Tout est entre vos mains, tout est à portée de ceux qui osent. Rien n'est trop grand, rien n'est trop loin, prenez ce qui vous appartient.